Hola amiguitos, hoy estamos en un nuevo video de unboxing de Baby Yoda que me trajo Santa. Bueno, es que ya está abiertito, ya lo abrió Santa. Las tijeras, vamos a sacarlo. Uy, podrán ver que está bonito. Y ahí sus orejas de duende, que pues casi rompe su cunita. Miren, aquí está, porque pues le cortaron. Bueno, es que el otro Baby Yoda chiquito traía pies. Este no, porque está bien grandote. Y podrán ver que esta es la cuna, que me la voy a quedar para siempre. Me la voy a pudrir porque es cartón. Y pues podrán ver su mano para hacer así, para ahorcar, para ver en su cunita ahí. Le pones en su cuna, y ya, haces así. Y Superphone Animation lo va a contratar para su estudio. ¿Escuchan otra voz? En verdad. Sí, vamos. Espérame. ¿Qué es esto? Y no trae pelo. Bueno, es que pues cuando ya sea más grande la va a crecer y trae un poquito de pelo. Que pues le voy a dar más porque el zoom se ve como otro verde de Baby Yoda. Y listo. Le voy a dar sus ojos negros, su nariz, su ropita y su naricita. Y vamos. Está esa casa que sabemos que... A ver, voy a cortar el video. Y miren, amiguitos, así le pones en su cuna y ya haces así con su manita. A ver, listo, vamos a sacar al Baby. Uy, qué grandote. Y pues, y después de eso, podrán ver la parte de atrás, las caras de las orejas del duende, la cabeza, su playerita, y el que no tienen, podrán ver que dice Star Wars, si no es Star Wars, son Mandalorian, y podrán ver que es Star Wars Mandalorian, que es de Hasbro. Es de Mattel, la marca es la de Mattel, la marca es de Mattel. Y pues, y bueno amiguitos, eso ha sido todo por hoy. No olviden suscribirse, darle mucho like, comentar que subo todo por hoy. Adiós.